halaman 73, bagian tengah, halaman 73. Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, beribadahlah kepada Allah yang Maha Mulia lagi Maha Agung, seolah-olah kamu melihatnya. Ini stop dulu. Beribadahlah kepada Allah, Allah yang Maha Mulia, Allah yang Maha Agung, seolah-olah kamu melihatnya. Ini istilahnya ihsan. Inilah ihsan. Jadi yang dikatakan ihsan itu ialah anta'budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa huwal yarah. Hendaklah ketika kamu menyembah Allah. Jadi ketika kita menyembah Allah, solat, ketika kita solat, seolah-olah kamu melihat Allah. Kalau tidak mampu melihat Allah dan memang tak mampu, yakinlah, ini dia, yakinlah Allah melihat kamu. Maka disebut ini ihsan. Caranya macam mana? Ini barangkali saya ulang-ulang lagi. Mudah-mudahan masih ingat. Ada 3 sifat Allah yang jangan kita lepaskan ketika solat. 3 sifat Allah itu. Kalau 3 ni kita kerjakan, berarti kita beribadah, berarti kita solat dengan ihsan. Apa sifat Allah? Pertama, Allah bersifat Al-Basir. Apa Al-Basir? Maha melihat. Jadi ketika kita mendirikan solat, yakinlah, seyakin-yakinnya Allah pasti melihat kita. Allah sedang melihat kita. Maka insya-Allah solat kita akan bagus. Rukuk bagus, sujudnya bagus. Saya semalam nak tegur satu makcik tak sedap, satu ferry dengan saya, tapi saya tak mau salahkan. Sekali lagi tidak menyalahkan. Memang ada sedikit ikhtilaf ulama lah. Dia solat dalam ferry, okey, maghrib. Saya pun solat dalam ferry maghrib. Cuma ketika dia solat, ininya terbuka. Kan? Dia pakai baju biasa, dia tak pakai terkung kan. Dia pakai baju biasa, duduk. Sedangkan yang diizinkan terbuka tu tapak tangan. Saya faham ada di antara ulama mengatakan ini termasuk boleh. Tapi sebagai ulama mengatakan yang boleh dibuka cuma tapak tangan. Ini tak boleh. Itu perlu saya ingatkan. Yakin ketika kita sujud, Allah lihat. Kita melihat Allah tak mungkin, tapi merasakan Allah pasti melihat kita. Itu dia ihsan. Sifat Al-Basir. Nah, yang kedua, sifat As-Sami'. Apa sifat As-Sami'? Maha mendengar. Bahawa setiap ucapan kita dalam solat, apapun yang kita baca dalam solat, Allah pasti dengar. Maka akan bagus bacaan kita. Tak terburu-buru. Kenapa orang solat terburu-buru membaca? Dia tak tahu Allah tu dengar. Maka berlakulah adabul ibadah, beradab dalam ibadah. Ketika dia takbir, dia slow je. Allahu Akbar. Dia baca iftitah, silakan. Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh hanifan muslim. Jadi slow dia baca. Jangan ada yang salah baca iftitah tu. Dia baca apa? Wajah tu wajahiyah. Oh, wajahiyah pula dah. Itu qalqalah, bukan baris atas.
Wajah tu wajah iya. Ada yang baca wajah tu wajah iya, wajah iya. Wajah iya. Pelan, jangan la syarika lahu wa ana la syarika lahu. Pelan, kerana Allah dengar. Kita cakap dengan orang tua pun kena slow, pelan. Cakap dengan suami pun kena slow, pelan. Slow, pelan di sini bukan slow motion pula, bukan. Wajah tu, wajah iya, bukan gitu. Ya kan? Normal lah. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut. Kan dialog dengan Allah. Ketika kita baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Fahamkan makna dia. Segala pujian yang milikmu ya Allah. Allah langsung jawab, hambaku sedang memujiku. Al-Sami'. Jadi ketika kita solat, kita yakin Allah bersifat mendengar. Setiap ucapan yang kita baca, Allah dengar. Yang ketiga, sifat Al-Alim. Al-Alim apa? Maha mengetahui. Jadi apapun niat kita, apapun tujuan kita, tak payah suruk-suruk depan Allah. Allah tahu. Jemaah yang berbahagia, kalau sudah kita lakukan hal ini, maka bawalah di luar solat. Maaf, saya batuk sikit. Bawa di luar solat. Artinya apa? Kalau dalam solat kita yakin Allah dengar, maka di luar solat pun Allah pasti dengar. Katalah kita nak mengata orang, nak mengumpat orang. Mungkin orang yang diumpat tak dengar, tapi Allah pasti dengar. Maka terkontrol. Seseorang berbuat jahat, mungkin orang lain tak nampak, tapi Allah nampak. Terkontrol. Ini namanya ihsan. Ya? Jadi kata Abu Darda, beribadahlah kepada Allah, maksudnya sembahlah Allah yang maha mulia lagi maha agung, seolah-olah kamu melihatnya. Jadi jangan terlepas dari sifat al-basirnya Allah. Ya? Dan anggaplah dirimu termasuk orang-orang yang sudah mati. Orang dah mati ni apa boleh buat? Dia menerima aja. Orang kalau dah mati, tengok, nak mandi, kena mandikan. Cuba kalau hidup, mau tak dimandikan? Ajak ke bidang, mau tak dimandikan? Waktu hidup? Tak nak. Anak yang mandikan pun tak nak. Suami yang mandikan pun tak payah. Aku pandai mandi sendiri. Tapi kalau dah meninggal, orang mandikan kita ada, diam. Orang pakaikan baju dah tak boleh pilih, baju kain putih tu lah. Nak pakai sutera Kelantan dah tak boleh. Nak pakai sutera Terengganu tak boleh dah. Artinya apa? Tak boleh buat apa. Tunduk dengan Allah. Apa yang Allah perintahkan buat, apa yang Allah larang tinggalkan. Namanya benda kita ni anggap kita mati. Artinya tak boleh nak buat apa. Ikut aja lah. Orang letak, kadang-kadang maaf cakap lah. Minta maaf saya katakan. Kita meninggal, padahal 30 tahun kita duduk kat bilik tu dengan suami. 30 tahun dalam bilik tu. Sekali dah meninggal, suami pun tak kasih duduk dalam bilik, dia letak kat bawah, dekat ruangan tengah, ya kan? Nasib baik tak bawah blok, dia letak. Betul. Belum berapa lama tu, masih baru meninggal, langsung letak kat hall. Sedih memang. Kenapa? Dah tak boleh buat apa. Orang letak kat hall lah. Ya. Cuma saya punya pengalaman di sini ya. Ada orang meninggal, saya memang tak sangka jugalah. Saya datang, semua orang tidur. Mayat ada kat tengah hall. Saya bilang kacau ni. Ditinggalkan, boleh tidur.
Kalau di tempat saya tak ganti-gantian baca Quran, ganti-gantian sampai mayat itu ditanam. Ganti-gantian. Satu hari mungkin pagi ini mungkin si Anu dulu 3 orang, nanti grup dia lah, ada grup dia tu, nanti kau lagi, sehingga mayat ini dikebumikan tetap baca Quran. Saya terkejut waktu saya datang pukul 11. Saya tengok tidur semua, tak boleh jadi. Saya panggil kawan, okay, kita buat sampai dikebumikan. Ada satu hal lagi yang semalam lucu lah sikit. Kalau saya anggap tu lucu lah. Ada budak umur 3 bulan meninggal dunia. Budak lah, kan dah meninggal. Budak kan umur 3 bulan. Kan dah faham kita kan, umur 3 bulan. Sekali diundang, orang kampung diundang. Untuk apa? Doa arwah. Doa arwah menigari. Pening dia. Budaknya apa nak doa arwah lagi? Dia dah surga apa? Budak umur 3 bulan apa nak kena doa arwah? Habiskan bor kan? Ni kadang-kadang kita ni apa ya? Macam mana nak cakap? Kan habiskan duit tu. 3 hari sampai 100 hari dia buat. Nanti kita cakap marah tu dia. Budak bayi umur 3 bulan meninggal, biasalah, fardu kifayah je lah. Tak usah nak buat kunduri arwah, doa selamat. Dia dah selamat masuk surga. Sampai berhutang-hutang, saya heran. Dia cakap adat. Saya kalau orang tua biasalah kan, orang tua memang banyak dosa lah. Patut pun dia doakan dia. Tapi kalau bayi tu buat apa? Ya kan? Saya tidak menyalahkan dia, cuman tak payah pun didoakan, dia dah masuk surga apa. Kita yang tua ni yang penting. Ada tak bayi umur meninggal buat doa kunduri arwah? Ada tak doa? Sini tak ada, tempat saya ada. Tempat saya tu orang Jawa cakap very funny. Ada je. Asal kenduri aja. Asal kenduri aja. Sekarang, aduh saya bilang kan. Nanti kalau kita cakap dia mengamuk. Ya. Ketahuilah, ini penting nasihat bagus ni, bahawa sesuatu yang sedikit namun mencukupi itu lebih baik daripada sesuatu yang banyak namun dapat melelahkan kamu. Ini jamaah yang berbahagia. Ini bagus. Sedikit yang Allah beri, tapi kita syukuri dengan pemberian Allah itu, kita beramal, itu lebih baik daripada Allah kasih banyak tapi melalaikan kita kepada Allah. Tak payah. Apa gunanya banyak? Allah kasih banyak berlimpah rezeki tapi kita lalai terhadap pemberian Allah itu. Sampai solat tak buat, sedekah tak buat, lalai lah saya katakan. Jadi walaupun pemberian Allah itu sedikit, disyukuri, berkah. Ni tanda rezeki itu berkah apa? Tengok ke mana dia dibelanjakan. Kalau rezeki yang kita dapat kita belanjakan kepada jalan yang Allah ridha, itu berkah. Berkah. Tapi kepada jalan yang Allah tak ridha, itu menunjukkan rezekinya tak berkah. Satu lagi, saya dapat ilmu semalam. Dan itu ada pengakuan. Tapi silakan jemaah mengaku atau tidak, saya tak mau jemaah mengaku. Tak, yang saya lakukan jemaah. Saya dapat ilmu semalam, apa saya sampaikan. Seorang suami yang berkhianat kepada istrinya, hidupnya akan tidak tenang dan susah. Itu dia dapat ilmunya. Dan itu diakui oleh para suami yang pernah berkhianat pada istrinya. Ada beberapa orang suami ditanya, mengaku. Jadi dia sudah berubah, dia baik pada istrinya, dia sayang istrinya, berubah kehidupannya. Ada ketenangan dia dapat. Ada
kedamaian dia dapat. Jadi ketika dia berkhianat pada isterinya, hidupnya tak tenang, kebahagiaan itu tak dapat dia. Jadi itu ilmu yang saya dapat. Dan itu ada 3 suami mengakui. Dan saya juga akan mengakui dari teman-teman kejadian itu banyak. Ya. Orang yang berkhianat akhirnya hidupnya susah. Satu. Yang kedua, orang yang kedekut dengan isteri rezekinya sempit. Itu kita temui juga. Saya tak tahulah kenapa orang tu sama isteri kedekut. Dia isteri nak lawa. Lawa ni pakai biaya apa? Bukan tepung gandum, taruh bedak. Ya kan? Kalau tepung gandum kau beli 1 karung, kau pakai bedak. Betul tak? Orang yang pelit dengan isterinya itu rezekinya sempit. Orang yang berkhianat pada isterinya, suami itu tidak ada ketenangan dalam hidupnya. Itu pengakuan dari beberapa suami, wallahu a'lam. Jadi sekali lagi, sedikit yang Allah berikan kepada kita, tapi kita syukuri. Walaupun sedikit kita syukuri, itu lebih baik dari banyak tapi tidak kita syukuri. Artinya apa? Sikit memang kita dapat, tapi berkah pemberian yang sedikit itu mendekatkan kita pada surga. Tapi kalau banyak yang Allah beri, kita engkari, akhirnya apa? Mendekatkan kita pada neraka. Jadi biarlah sedikit. Kalau boleh banyak, kita syukuri. Kalau boleh banyak kita dapat lalu kita syukuri, itu baik. Tapi ingat, orang sering lalai di situ. Ketahuilah bahawa kebaikan itu tidak akan rusak dan dosa itu tidak akan dilupakan. Artinya apa? Setiap kita berbuat baik, itu tidak akan sia-sia. Sebaliknya, setiap kita buat dosa, itu tidak akan pernah Allah lupakan. Dalam sebuah hadis, Ibnu Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-birru la yabla wal ismu la yunsa wad diyanu la yafna wa kun kama syi'ta, yakni kama tadinu tudan. Kebaikan itu tidak akan rusak dan dosa tidak akan dilupakan. Allah tidak akan sirna, Allah tak akan mati maksudnya. Dan jadilah kamu sebagaimana yang kamu kehendaki, yakni sebagaimana yang kamu amalkan, maka kamu akan dibalas. Allahu Akbar. Jemaah berbahagia, kebaikan itu tidak akan rusak, dosa tidak akan dilupakan. Saya mau jelaskan di sini. Sekali lagi, kita bersyukur pada Allah, bersyukur kepada Rasulullah SAW. Kenapa? Kemungkinan kita masuk surga itu besar sekali. Coba perhatikan. Kalau kita buat jahat 1, itu cuma ditulis 1. Buat maksiat 1, ditulis cuma 1. Tapi buat baik 1 kali, ditulis 10 sampai 700. Bayangkan kebaikan. Sedangkan buat jahat 1, ditulis 1 kejahatan. Buat baik 1, ditulis 10. Ini artinya apa? Supaya dapat menutupi kesalahan. Supaya nanti di akhirat amal kebaikan kita banyak. Inilah kebesaran Allah, kemurahan Allah. Dan Allah mau kita masuk surga. Makanya dikasih itu. Kau buat jahat 1, aku tulis 1 aja. Tapi kalau kau buat baik 1, aku balas 10 sampai 700. Jadi orang berbuat baik itu tidak ada ruginya. Sebaliknya, dosa itu tidak akan pernah dilupakan.
Jangan ingat. Kita yang lupa dosa, betul kita. Tapi Allah tak lupa. Ya. Jemaah berbahagia, saya selalu menyampaikan, kalau dosa kita dengan Allah, insya Allah mudah bertaubat, minta ampun kepada Allah. Allah ampunkan. Allah ampunkan. Saya kasih motivasi lah, 2 selalu saya sampaikan. Yakin Allah ampunkan. Kenapa? 1, dulu dalam sebuah riwayat dikatakan ada orang membunuh 99 orang, ya kan? Ada cerita kan? Bahkan terakhir dia bunuh seorang ulama, seorang rahib. 100 orang dia bunuh. Dia bertaubat, belum sempat beramal, Allah ampunkan dosanya. Tengok, kita tak pernah bunuh orang, dan sudah pun buat baik, takkan Allah tak ampunkan? Ya kan? Sedangkan orang bunuh 100 orang Allah boleh ampunkan, kita tak pernah bunuh orang apa? Apa lagi? Kita dengar juga sarahan dari Ustaz, Asatiza, ada seorang wanita pelacur, ya kan? Menolong seekor anjing kehausan, pertolongannya itu mendatangkan rahmat, Allah ampunkan dia. Nah, kita bukan tolong anjing, anak yatim setiap Jumat kita bantu, orang miskin kita bantu, masjid kita bantu, madrasah kita tolong, pesantren kita tolong. Takkan Allah tak ampunkan? Gitu. Jadi kita mesti yakinlah, katakan. Ya. Yang berat itu dosa kita dengan manusia, itu yang berat. Kalau dosa dengan Allah, jangan takut, Allah ampunkan. Nah, Allah tidak akan memaafkan dosa sesama manusia kecuali manusia itu minta maaf. Itu yang berat di akhirat. Yang berat itu. Kita nak cakap macam mana sekarang? Nak minta maaf. Ego kita tinggi. Alhamdulillah, besar suara dah. Nak minta maaf, kita ego tinggi, tak payah minta maaf. Dia siapa? Aku nak minta maaf, sorry mori ya. Sorry mori. Orang putih pun tak cakap begitu. Pakai mori pula dah. Aduh, saking dia geram. Orang putih pun tak cakap mori, dia sorry mori. Bayangkan. Nak minta maaf tidak. Padahal itu yang mengantarkan dia ke neraka besok. Ya. Al-Farqi berkata, halaman 74. Sini katanya apa? Oh ya. Jadilah kamu sebagaimana yang kamu kehendaki. Halaman 73 bagian bawah hadis tadi. Jadilah kamu sebagaimana yang kamu kehendaki, yakni sebagaimana yang kamu amalkan, maka kamu akan dibalas. Kita berkehendak apa sekarang? Ridha Allah. Apa lagi? Surga. Jadilah kita ini apa yang kita kehendaki. Nanti di akhirat kita maunya apa? Surga. Nah, untuk masuk surga, kerjakan apa yang dikehendaki oleh Allah. Senang. Yang punya surga Allah. Kita berkehendak masuk surga, maka ikuti apa kehendak Allah. Selesai masalah. Ya. Al-Faqih berkata, jika kamu mengerjakan perbuatan baik, maka kamu akan mendapatkan pahala kebaikan itu. Dan jika kamu mengerjakan perbuatan buruk, maka kamu akan mendapatkan balasan keburukan itu nanti pada hari kiamat. Sesuai dengan firman Allah dalam surat Al-Isra ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Jika kamu berbuat baik, berarti kamu berbuat baik bagi dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, maka kejahatan itu juga bagi dirimu sendiri. Ya. Maksudnya, Allah tidak akan menganiaya seseorang. Dia tidak akan mengurangi sedikit pun pahala kebaikan seseorang. Allah tidak akan menyiksa tanpa adanya perbuatan dosa. Okey. Ini yang harus dipahami.
Bahawa kita berbuat baik, sedekah lah, katakan sedekah. Kalau karena Allah, iya. Tapi sebenarnya sedekah itu untuk siapa? Untuk kita. Syariatnya untuk anak yatim. Ini contoh. Sekarang kita kasihlah anak yatim makan. Syariatnya untuk anak yatim makan. Pahala siapa dapat? Pahala siapa dapat? Kita kan? Nah itu. Jadi bukan sia-sia itu. Kita bantu masjid, katalah Masjid An-Naim. Syariatnya kita bagi derma ke Masjid An-Naim. Tapi hakikatnya pahalanya kita dapat. Jadi sebenarnya sedekah yang kita kerjakan itu, sedekah yang kita keluarkan itu untuk kepentingan siapa? Kepentingan diri kita sebenarnya. Itu penting diingat. Penting diingat bahawa setiap kebaikan yang kita lakukan, solatkah kita, puasakah kita, sedekahkah kita, apapun kebaikan yang kita buat, hakikatnya sebenarnya itu semua demi diri kita. Kita yang terima padahnya, kita yang terima akibatnya nanti. Sebaliknya, setiap kejahatan yang kita lakukan, setiap maksiat yang kita buat, kita juga yang terima akibatnya. Maka perhatikan doa Nabi Adam. Doa Nabi Adam apa? Rabbana zalamna anfusana. Tengok doanya. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami. Tengok. Kenapa Nabi Adam cakap kami telah menzalimi diri kami? Karena dia telah melanggar perintah Allah. Dia telah melakukan maksiat. Jadi setiap kita melanggar aturan Allah, berarti kita telah menzalimi diri kita. Okey, lebih mudah gini. Katalah saya mengumpat Haji Hamidah, saya umpat dia, bla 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 bla. Sebenarnya saya menzalimi dia atau menzalimi diri saya? Menzalimi diri saya. Dia dapat pahala apa? Dia untung ada pahala. Pahala diumpat kan besar tu. Apa kata Nabi dalam sebuah riwayat, barang siapa mengumpat saudaranya, Allah gugurkan amal ibadahnya 1 kirat. Sahabat bertanya, 1 kirat berapa ya Rasulullah? Sebesar gunung Uhud. Saya umpatlah Haji Hamidah tu. Sebesar gunung Uhud, pahala saya jatuh dengan dia. Bagi kat dia. Kata sahabat, kalau pahala dia tak ada macam mana? Dosa orang yang diumpat itu sebesar gunung Uhud, pindah pada yang diumpat. Andai kata saya tak ada pahala, dosa Haji Hamidah tu sebesar gunung Uhud, pindah ke saya. Dia untunglah, saya umpat. Saya yang rugi. Saya yang rugi. Itu diingat, poin itu diingat betul-betul. Ya. Jadi setiap kebaikan yang kita buat, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Jangan pernah katakan saya berbuat baik untuk Allah. Tidak, Allah tak punya keperluan. Kita berbuat baik untuk diri kita. Memanglah kita bantu anak yatim, syariatnya sebenarnya untuk kita. Kan kita yang terima pahalanya nanti di akhirat. Semakin banyak kita berbuat baik pada orang lain, maka semakin banyaklah kita berbuat baik pada diri sendiri. Sebaliknya, semakin banyak kita berbuat jahat, berbuat maksiat, semakin banyak kita menzalimi diri sendiri. Ya, saya heran juga kadang-kadang. Bila orang menzalimi diri kita, kita marah. Oh, engkau zalim aku, yang kau zalimi aku. Orang menzalimi diri kita, kita marah. Tapi kita sendiri menzalimi diri kita macam mana? Dengan buat maksiat. Ya. Itu yang dikatakan Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Itu diingat. Jadi setiap maksiat yang kita kerjakan, setiap dosa yang kita buat, berarti kita telah menzalimi diri kita. Maka orang yang sehat akalnya tidak mungkin mau menzalimi diri sendiri.
Tidak mungkin. Tapi realitinya memang banyak yang menyalimi diri sendiri. Itu realiti lah. Jadi jangan diingat, kita memfitnah orang itu, kita zalim dia. Bukan. Kita yang zalim pada diri sendiri kerana kita yang dapat dosanya. Ya. Abu Hurairah radhiyallahu anhu menceritakan dari Nabi SAW bahawa beliau bersabda, perumpamaan antara aku dengan kamu adalah seperti seseorang yang menyalakan api. Okey, saya jelaskan simple. Rasulullah ni ibarat apa? Ibarat dia menyalakan api. Tapi banyak binatang apa yang kecil tu, dia datang dekat api tu kan. Tu. Nabi halau. Sama. Itulah kehadiran Rasulullah SAW. Dia tidak mahu kita ni masuk neraka, jangan sampai terbakar. Maka selalu saya katakan, jemaah yang berbahagia, saya barangkali yang simple lah jadi orang. Simple sekali. Sebanyak apapun dosa kita, tak kira lah. Selagi dosa kita dengan Allah, jangan dosa dengan manusia. Dengan manusia itu kena minta maaf dengan dia lah. Selagi kita bersalah dengan Allah, tak kira sebanyak mana pun lah. Tak kira. Sekarang kita bertaubat. Okey, kita bertaubat. Apa yang buat saya tersenyum? Apa yang buat saya gembira? Satu. Ketika saya bertaubat atas segala dosa saya, maka makhluk yang paling bahagia, makhluk yang paling happy adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul. Dia bahagia umatnya bertaubat. Lalu ketika saya bertaubat, makhluk yang paling benci dengan saya siapa? Iblis. Oh, iblis. Tengok saya bertaubat, dia stres lah. Silap-silap stroke dia. Kolesterolnya pun naik. Tengok. Sekarang saya tanya. Sekarang saya bertaubat, ya Allah, aku menyadari akan segala kesalahanku. Ampunkan ya Allah segala dosa dan kesalahanku. Nah, pertanyaan saya, ini yang membuat saya happy, membuat saya gembira dan membuat saya yakin. Kalau Allah tidak ampunkan saya, nah ini, maaf. Kalau Allah tidak ampunkan saya, maka iblis yang paling happy. Betul? Oh, iblis happy, dia tak kena ampunkan. Merdeka. Salam satu Malaysia. Kenapa? Ada kawan kat neraka pun. Kalau Allah tak ampunkan saya, iblis yang paling happy, yang paling gembira. Sebaliknya Rasulullah kecewa tak? Kecewa. Rasulullah sedih tak? Sedih dia. Nah, pertanyaan saya, mana mungkin Allah ingin menyenangkan iblis, menyedihkan Rasulullah? Tak mungkin itu. Mana mungkin dia mau sedihkan kekasihnya? Pasti, saya katakan, pasti Allah ingin menyenangkan kekasihnya, betul. Jadi ketika kita bertaubat, ketika minta ampun, sebanyak apapun dosa kita, lalu Allah ampunkan kita, yang happy siapa? Yang gembira siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia happy. Yang kecewa siapa? Iblis. Jadi sebenarnya ketika kita minta ampun kepada Allah, sebenarnya ketika itu Allah sedang membahagiakan Rasulullah, dan pada waktu yang sama Allah sedang mengazab iblis la'natullah alaih. Itu. Inilah kita orang Islam, umat Nabi Muhammad SAW. Ya. Jadi jangan pernah dosaku banyak lah, tak mungkin Allah ampunkan. Haram hukumnya itu. Jangan katakan begitu. Maka selalu saya sampaikan, sebanyak apapun dosa orang itu, jangan katakan dia ahli neraka. Jangan. Pintu surga masih terbuka pada dia kalau dia bertaubat. Tapi sebaik apapun kita, jangan sombong, kerana pintu neraka juga terbuka untuk kita kalau kita sombong. Jemaah yang berbahagia itu. Ya. Tak usah jauh-jauh. Saya kasih contoh mudah. Contoh paling mudah. Saya dulu.
Saya kasih contoh paling mudah, normal. Kita punya anak laki-laki atau perempuan lah, atau anak laki-laki terserah lah. Anak tu sekarang umur 30 tahun. Dari kecil kita besarkan, kita sekolahkan, semua kita tunaikan kewajipan sebagai orang tua. Tapi anak kita ni tidak pernah menyenangkan hati kita. Dia melawan, dia caci maki kita. Apa kita suruh dia bantah, apa yang kita larang dia kerjakan. Memang kita marah dengan anak ini. Selama 30 tahun tak pernah menyenangkan hati kita. Sekarang dia bentak kita, dia maki hamun kita orang tua dia. Sedih memang kita, ya kan? Anak maki hamun, bahkan dia pukul kita barangkali, zalim dia. Kita pun marah, ya kan? Selama 30 tahun dia durhaka dengan kita. Tiba-tiba pada satu hari kita nak ke masjid, kita ternampak anak kita masuk masjid. Kita tengok, betul tak ni dia ni masuk masjid. Ada satu perasaan yang ada di hati kita, ingin tahu betul tak anak kita ni, takut salah orang pula. Kita intip, kita tak tengok depan-depan, kita intai dari jauh, betul dia ambil uduk. Ambil uduk anak kita tadi. Lalu kita tengok dia masuk masjid, lalu dia solat. Pertanyaan saya, lalu dia berdoa sambil menangis. Sebagai orang tua, apa perasaan kita ketika itu? Terharu, ya kan? Bahagia. Semua kesalahannya yang pernah dia lakukan, kita lupakan itu. Betul? Dengan satu kebaikan yang dia buat. Satu kali kita lihat dia sujud di masjid, lupa kesalahan yang dia sudah buat. Apatah lagi Allah, ini hambanya, di rumahnya dia minta bertaubat. Sedangkan kita pun sanggup memaafkan anak yang begitu. Saya dulu punya anak jahat, anak ustaz, walaupun anak ustaz pada degil lah. Pesantren mana dia tak masuk? Betul saya cakap. Pondok mana yang tak masuk? Saya cakap dia tu pesantren turis lah. Kejap sini, kejap sana, kejap sini, kejap sana. Kalau yang kecil lagi dahsyat. Kiainya tu telefon saya. Dia kalau sudah mondok, dia kan sana pondok kan, mondok. Lepas Isyak je hilang dia. Lepas Isyak hilang. Pak Kiai telefon saya, Ustaz, ini anak Pak Ustaz ni kalau dah Isyak hilang, carilah, saya bilang kan. Tahu tak ke mana dia? Pergi kubur. Entah apa dia tak ni. Bukan dia buka kitab, dia pergi kubur. Entah apa dikerjakan di kubur, tak tahu, Allah alam lah. Ketahuan dia pergi kubur, tahu. Dia setiap malam pergi kubur dia. Tak tahu apa amalannya, tak tahu apa rahsia. Saya tak pernah tanya lebih. Habis tu berkelahi. Dia mau panas baran juga dia satu ni. Dah pindah pesantren. Sama 3 bulan pindah pesantren lagi. Setahun tu 4 pesantren. Tu bayangkan. Lama-lama saya angkat tangan. Dia bilang, ya Allah, aku dah tak kuat. Saya biarkan. Saya tak cerita anak saya. Jangan anak ustaz baik semua kan. Tak, ada jahat juga pun. Saya tak malu cerita anak saya jahat. Saya tak malu. Kerana kewajipan saya hanya mengajak, menghimbau. Betul, mengajar. Hidayah urusan Allah kan. Anak Nabi aja pun, anak Nabi Nuh tengok. Pun ada yang degil lah pun. Anak Nabi tu, apalagi anak ustaz. Alah, small matter. Isteri ustaz, pun ada yang degil lah pun. Isteri Nabi Lut tengok. Ya kan? Isteri Nabi Lut tu, celaka punya tu. Ada tak isteri ustaz? Kawan pilih-pilih. Low class dia tak main. Ada juga lah, bukan sini lah. Cerita ni bukan sini. Betul. Sekali saya pergi Lombok. Saya ingat itu. Pertama sekali saya Lombok. Saya
Masuklah pondok. Ramai dengan jemaah Singapura pergi. Tahu siapa yang bersara? Anak saya yang jegil itu. Dia je bersara di pesantren. Satu orang pondok tu tak tahu kalau itu anak saya, itu saya heran. Dia tak cerita yang dia tu bapaknya ini tak cerita. Betul-betul dia buka simpan rahsia. Kali saya lagi duduk, tak tahu aja kami dah ada ikut tak ada ikut tu. Ikut yang saran tu anak saya yang degil tu. Jadi kasih tahu jemaah Singapura yang berbahagia, Ustaz Indu Jaya yang terhormat, kita akan panggil pensarah undangan kita iaitu Ustaz Miftahul Fitri. Saya pun terkejut. Ini macam nama anak saya. Demi Allah, betul dia. Dia naik, dia cakap apa? Saya tahu hari ini ada bapa saya. Tapi saya tak kisah, dia cakap. Saya nak lawan dia juga. Kalau dia boleh jadi ustaz, kenapa saya tidak? Tu. Ya, degil dulu tu. Sekarang berumah tangga dia. Pandailah dia buat diri sebelah kan. Jadi kita, kewajipan kita pada anak hanya mendidik, mengajak, mengimbau. Cuma satu pesan saya. Kalau kita nasihat anak, ya, sentuh hatinya. Jangan sentuh emosinya. Dan kita nasihat anak dari hati, jangan dengan emosi. Kalau kita nasihat anak dengan emosi, maka yang terima emosi. Tapi kalau hatinya kita sentuh, saya minta maaf. Kadang anak saya belum saya cakap dia nangis. Karena saya tak pandai dia emosi. Rata-rata anak saya belum saya bercakap banyak, baru nak cakap dia tahu. Ni bapak pasti nak cakap. Belum dia cakap, dia dah mulai berlinang mata dia tu. Kenapa? Karena hatinya saya sentuh dulu. Saya peluk dulu dia. Walaupun dia dah beranak, dia 4 anak dia kadang-kadang, yang perempuan dia. Saya peluk dulu dia. Saya cakap sayang bapak. Kau sayang bapak? Saya tanya. Dia bilang sayang, tapi sayang kenapa begini? Kau buat gini-gini kenapa? Saya tanya gitu aja. Sama ada lelaki gitu juga. Saya cium kening dia. Saya cerita dulu kebaikan. Saya cerita, saya sentuh hati dia. Bapak sedih, kau gini-gini, kau gini-gini. Dia nangis sendiri dia. Dia berubah. Tapi kau ni kan, tak jadi dia. Apa nak jadi kau ni? Berapa kali nak tahu? Dah macam Jepun pada. Tak, sentuh dia. Sama. Suami, kalau nak didik isteri, kalau dengan emosi, yakinlah. Tak jadi. Sentuh hati. Sentuh hati. Sama, isteri nak bagi tahu suami, jangan dengan emosi. Apalah bang ni, bablu, tak jadi. Lembut. Bukan lembut macam bapuk, jangan pula. Ya kan? Aku nak beritahu dia, tak payahlah macam gitu. Ya kan? Jadi nasihat ini yang paling bagus. Ya. Kalau dari hati kita berikan nasihat, artinya suara hati, maka yang terima hati. Tapi kalau dengan emosi kita beri nasihat, maka yang terima juga emosi. Itu kita rubah. Terutama anak-anak. Hatta ada anak orang penagih dada, dia mengadu dengan saya, Ustaz, anak saya susah nak isap Ustaz, isap dada Ustaz. Saya bilang, panggil dia, peluk dia. Orang isap dada ni satu kan? Dia kurang perhatian. Dia kalau dah keluar penjara kerana merasa kurang perhatian, dan kita tak yakin dia boleh baik, itu masalah juga. Keluarga tak berikan sokongan. Beri dia sokongan, dukungan bahawa dia boleh jadi orang baik. Pasti dia boleh baik. Tapi tidak, dia keluar penjara, dia solat pun kita kutuk. Kau solat, kau boleh percaya sangat? Astagfirullahalazim. Mestinya bukan begitu. Tengok anak solat, kita cakap alhamdulillah anak, alhamdulillah anakku. Sini, peluk, mak peluk. Kalau cakap ini tak tahan, air mata saya dah mulai jatuh, itu masalah. Peluk dia. Ini yang mak mau, ini yang mak harapkan. Mak tak minta banyak dengan kau.
Bapak tak minta banyak dengan kau. Bapak tak minta duit. Bapak tak minta apa pun. Minta kau satu, jadi orang baik. Itu aja minta bapak. Dia terasa lah. Ini tidak. Anak baru nak ambil uduk. Kau ni ambil uduk, solat, ada makna ni. Nak ambil hati mama. Ada dapat. Astagfirullahalazim. Lama-lama dia pun pedam lah. Ada yang meriwayatkan bahawa taubat Nabi Adam diterima kerana 5 hal. Sedangkan iblis tidak diterima taubatnya kerana 5 perkara juga. Pertama, Nabi Adam diterima taubatnya kenapa? Kerana mengakui kesalahan. Itu. Iblis tidak mengaku. Kenapa? Sombong. Catat baik-baik, ingat baik-baik. Kalau berteman sama orang sombong, jangan pernah suruh dia minta maaf. Tak akan. Yakin saya katakan. Baik berkawan sama orang sumbing daripada sombong. Sumbing masih ada harapan dinasihati. Kalau sombong, dinasihati singgung. Kalau orang sumbing nasihati boleh, apa nak nyanyi kan? Ada salah kau lah kan? Apa nak nyanyi lah kan? Tak kan? Ya kan? Tapi orang sombong, dia takkan pernah minta maaf tu orang sombong. Batrul haq wa ghamtun nas, kata Nabi. Orang sombong itu menolak kebenaran dan meremehkan orang lain. Jangankan mengalah, draw pun aku tak mau. Itu dia orang sombong. Jangankan mengalah, draw pun aku tak mau, dia cakap. Bayangkan. Itu iblis. Sombong. Ya. Nabi Adam segera bertaubat. Iblis tak mau taubat. Dia tak mengaku. Nabi Adam tidak putus asa dari rahmat Allah. Iblis putus asa. Oleh karena itu, kita lihat sejarah. Kalau istilah saya jas merah. Jas merah itu apa? Jangan lupa sejarah. Itu shortcut itu, jas merah. Jangan lupa sejarah. Makhluk keluar dari surga 2. Satu Nabi Adam, satu iblis. Nabi Adam dia masuk surga lagi, iblis dia tak masuk lagi. Okey. Nabi Adam kesalahannya karena ikut nafsu, syahwat. Masih ada harapan untuk bertaubat. Iblis karena sombong, tidak akan pernah bertaubat. Kalau seseorang itu bersalah karena nafsu, masih ada harapan untuk bertaubat. Tapi kalau dia kena penyakit sombong, susah, saya katakan. Itu dia takkan mau bertobat dan tidak akan mau mengalah. Ya. Baik, saya kira itu dulu, insyaAllah kita jumpa lagi Jumat depan. Mudah-mudahan bermanfaat. Yang benar dari Allah, yang salah dari saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya ahadu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah, di rumah-Mu yang penuh berkah ini kami hamba-hamba-Mu menadahkan tangan memohon padamu ya Allah. Walaupun kami sadar, kami isap bahwa tangan yang kami tadahkan ini tangan yang selalu bermaksiat kepadamu, tangan yang banyak dosa. Namun kami tak punya tangan yang lain untuk kami tadahkan. Kami pun sadar ya Allah, bahwa lisan yang memohon ini lisan yang selalu berkata maksiat, lisan yang kurang berzikir menyebut namamu, lisan yang jarang membaca Al-Quran. Namun kami tak punya lisan yang lain ya Allah untuk mohon padamu. Allah, sebanyak apapun dosa yang kami lakukan,
Sebanyak apapun maksiat yang kami kerjakan, kami tidak akan pernah putus asa dari rahmat-Mu dan ampunan-Mu. Oleh karena itu ya Rabb, ampunkan ya Allah, ampunkan segala dosa dan kesalahan kami. Beri kami peluang ya Allah untuk bertaubat kepadamu dengan sebenar-benar taubat sebelum ajal datang merenggut nyawa kami. Allah, kami sadar semakin banyak hari kami lewati, semakin dekat kami pada hari kematian. Oleh karena itu ya Allah, kami mohon ketika ajal kami sampai, lancarkan lisan kami ya Allah untuk menyebut kalimat La ilaha illallah. Mudahkan segala urusan kami ya Allah, jauhkan kami dari segala kesulitan. Allah, selamatkan anak-anak kami, selamatkan rumah tangga kami, dan ampunkan segala dosa-dosa kami dan dosa kedua orang tua kami. Bimbing kami ya Allah, tuntun kami selalu ya Allah menuju jalan yang Kau ridhoi. Hindarkan kami ya Allah dari segala musibah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.